Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Les saluda su amigo Joel. En este video vamos a mejorar el sonido de un multímetro nuevo. Estos multímetros, la mayoría traen el sonido. Cuando lo selecciona uno la continuidad, que trae una bocinita o un buzzer, como se le conoce también, pues se oye muy leve, se oye más fuerte un zancudo. Entonces miren, ya es un multímetro ya viejito. Este ya está modificado desde ya mucho tiempo. Y vamos a escuchar allí el sonido. Pues se oye fuerte. Lo que vamos a hacer para mejorar el sonido es vamos a colocar el buzzer de la tarjeta de horno de microondas. Con esto yo mejoro los sonidos en los multímetros. Vamos a escuchar aquí este multímetro que trae su bocinita original, su buzzer. Sí se escucha, pero no como a mí me gusta. Y aparte pues le tuve que hacer unos agujeros, miren, para que saliera, para que se escuchaba un poco mejor. Pero de todos modos no estoy satisfecho y le voy a cambiar le vamos a cambiar buzzer para mejorarlo. Ya le quité los tornillos, ya le hice aquí los agujeritos para que escape más fuerte el sonido. Miren, esta es la bocinita. La vamos a quitar. Vamos a quitar la bocinita aquí con el soldador. Esto es muy fácil. Esto es muy fácil, amigos. Soldar piezas electrónicas o quitarle la soldadura es muy fácil. Para quitarle la soldadura nada más se calienta un poquito y ya está. Aquí ya vamos a quitar la bocinita y vamos a instalar esta. Como les digo, es de horno de microondas, pero primero la voy a soldar. Ya después la pegamos. Yo le puse los alambritos. Ven ya qué fácil, miren, ya está allí soldada. La pegamos aquí. Y allí pues ya vamos a tener un sonido mejorado, sin duda alguna. Pues entonces vamos ahorita a escuchar aquí la bocinita. Vamos a conectarlo. Hola, bombón. Aquí vino el bombón a visitarme, miren. Este es el bombón, aquí está. Ay, bombón, ¿qué andas haciendo, bombón? Mira, bombón. Mira, ven. Mira lo que tengo aquí. Mira. Bombón, mira. Ven. Saluda. Mira. Ven, un saludo aquí. Órale, ven. Mira. Estos animalitos les gusta estar siempre donde yo estoy. Donde yo estoy, ellos están. Bueno. Ok, entonces vamos a escuchar aquí la bocina de horno de microondas.
Oh, pues ahí está, miren. Más fuerte. Ahí está, mucho mejor. Mucho mejor, amigos, mucho mejor. Es muy fácil instalarle. En realidad no hay polaridad. No hay polaridad, no hay de qué preocuparse. Que dónde van los cables, no tiene polaridad. Es muy necesario, amigos, contar con tener multímetro. Muy necesario. Son de mucha utilidad. Con un multímetro pues nos puede ayudar a verificar voltajes en aparatos que de repente fallan, y a veces se necesita probar voltaje. Y pues un multímetro ayuda a solucionar problemas, amigos. Amigos, de repente pudiera surgir allí una pregunta, porque a veces las personas son un poco curiosas. Luego pudieran decir, bueno, y en un multímetro, ¿por qué tienes allí unas pinzas de cocodrilo, unos cables con pinzas de cocodrilo? Esto lo tengo aquí acondicionado para probar precisamente los buzzers de hornos de microondas, o cualquier tipo de buzzer, para probarlos. Y estos cables, con esto yo desactivo, al desconectarlos desactivo el buzzer que está soldado en la placa. Voy a juntar aquí las terminales. Aquí desconectando yo estos cables, desactivo el buzzer que está soldado en la placa. Ya eso me permite escuchar los buzzers que pruebo. Entonces, por ejemplo, aquí vamos a probar uno. Ahí ya sabemos pues que está bueno, porque está pitando. Vamos a probar aquí otro. Sabemos que está bueno. Y también podemos escuchar el tipo de sonido que emite. El que traen los multímetros. Bien quedito que escucha. Pues sí, amigos, para eso es. Para eso son estos pinzas de cocodrilo. Vamos a conectar aquí el que viene soldado en la placa, que es como el que le acabo de poner a este multímetro. Y bueno, amigos, pues de esta manera es que se pueden mejorar. Miren, tienen sus lucecitas. Este lo tiene como verde, este azul. Bueno, amigos, espero que este video pues les sea de utilidad, y que cuando tengan un multímetro y quieran mejorar su sonido, pues le ponen una bocinita una bocinita de horno de microondas, de un microondas que ya no sirvan. En la tarjeta viene esa bocinita, en la tarjeta de los microondas. Como les digo, es muy bueno tener siempre un multímetro, aunque sea económico, sencillo, pero les ayudará a descifrar misterios en aparatos que fallan, a probar los voltajes, para ver que estén presentes los voltajes. Para eso nos ayuda un multímetro. Hay muchas partes que se pueden probar con un probador casero, que solamente se prueba su continuidad, pero en otros casos hay que probar voltajes, y para eso se necesita multímetro. Entonces, amigos, aquí dejamos ya este video. Espero que les guste, que se hayan entretenido un poquito.
Regáleme su like, suscríbase si todavía no se suscribe, dele click a la campanita para que le lleguen notificaciones de futuros videos. Si es posible dejar correr uno de los comerciales como mínimo que YouTube pone en mis videos, se los agradeceré bastante. Hasta la próxima.